Asterla, le vin tire, le feu de bois. Nou dan enn sitiasion apokaliptik. Gouvernman bizin gete ki bon pou lintere de labwat e di pei, parski ce sont des biens de l'État, sa, ki apartenir a ou, a mwa, pa pou zot personelman, sa. Kan zot di zot fer kouma pou zot sa. Mo panse, ninport, pa selman sa gouvernman la, ninport ki gouvernman ti pou zer sa avek tansion, parski si Air Mauritius ou realize kouma enn SBM sa kras, me se le pouvwar ki pou ale ansam sa. Mo pa fer mwa okenn dout lor la. Le kou fatal, se Covid ek lapandemi. Il n'y a pas de sortir de là. Me selman, kouma Air Mauritius inn vilnerab an si pe de tan e linn crash osi vit, be ena boukou bann rezon ki antesedan, ki prior Covid. Premie konferans de pres ki Misie Sattar Hajee Abdoula fer, limem li dir le kou Covid se le kou fatal, me ena boukou bann lezot rezon, bann desizion de la direksion d'Air Mauritius ki inn agrav e inn rann Air Mauritius boukou pli vilnerab de seki li ete avek sa. Se konferans de pres li dir li, ki sou sak CEO, li koz bann akor ki'nn fer, sakenn inn amenn, inn donn sipa trwa, kat ogmantasion, bann akor. Alor, li vinn remet sa an kestion, de la ki mwa, mo'nn dir ki li pa sifi ki li vinn dir ki avan ti ena bann problem, me selman li pa fer nanye pou fer sa bann dimoun la accountable, rann kont pou ki sa bann zafer la arete. Si Air Mauritius, li ena pou refer, li pou rene de ses cendres, kouma nou dir, apre Covid ou kan sitiasion pou eklersir, me ki nou pa gagn mem reset revinn sir latab e nou dir koumsa, be business as usual, de plus belle. Ou pa kapav fer bann konsiltan vini, ou pa kapav fer bann dimoun konpetan vini, apre 2 an, 3 an, ou tann dir li ale, apre lot inn vini, lot la kan li vini, san dout li osi gagn bann problem, li ale. Me sa bann dimoun ki andan, ki sipoze bann teknisien, bann teknokrat konpetan la, zot ki, li paret mwa dan fonksion piblik, ena bann dimoun. Enn moman done, mo panse zot inn give up, swa zot inn vinn bann oportinis, bann sal oportinis, zot konn alie zot avek le pouvwar di zour, ki le pouvwar a linteryer de Mauritius, kouma le pouvwar ki diriz Mauritius de lexteryer. Mo pa pe dir zis le gouvernman la, ena plizier bann lobi. Par exanp, sindika osi kapav ena enn rol tre oportinis, tre vere, pou li profite, pou li gagne, parski CEO la, li feb, pou li sirviv, li bizin kapav menaz le rapor de fors, li tanporiz ek tou dimoun, li aste. Me kan li pe aste, li pe done koumsa, kouma Misie Sattar pe dir, ti donn sipa. Mo pa kone, li dir koumsa, li donn bann ogmantasion. Li bizin gete dan bann minutes of meeting, prosè-verbo, eski ti ena bann diskision lor lekel ena bann rasional lor lekel li donn sa bann ogmantasion la. Parski mo pa krwar enn dimoun pou met kouto kot lagorz CEO la pou dir, donn mwa sa. Setadir, ena enn donan-donan ladan ki zot inn fer, e donan-donan inn fer a kel pri pou lintere de lakonpagni, e konbien fwa inn fer li, e au vu et au su de ki, kan nou fini fer sa, nou demann nou, be ki rol board dan tou sa bann zafer la? Konpagni la, kan ou gete, depi dezane, so performans an dan desi. Kouma mo'nn repet li mil fwa, avek enn ezans, zot dir, oh, kan zot fer profi, zot met stratezi an plas, zot fer boukou defor, zot fer enn ta zafer konsiltan. Kouma zot fer defisi, parite ero, dolar, pri petrol inn monte, e ena sipa ki fakter extern, zot trouv enn parad a sak fwa. Me zot pa kapav avek enn fasilite shifte tou blam lor lexteryer kan sitiasion pa bon, e zot fer abstraksion total de bann mankman kronik ki ena linteryer de labwat. Mankman kronik la, li kouma? Se ki ou gagn bann dimoun ki zot, zot pe get zot lintere personel ou zot lintere de enn ti klik avan ki zot get lintere de labwat. Par exanp, ou nom mwa kouma enn manager. Pa parski mo bien Premie Minis di zour la, ou sa mo bien CEO la, hein. Ou bizin gete ki needs, ki bezwin de lorganizasion, lerla ou met mwa laba. Si ou met mwa zis mo, lerla mem ki ou pou dir enn dimoun, ena enn manager koulwar, ena trwa, kat manager koulwar, boug la gagn so pos, li gagn so lapey, li gagn tou, ou donn li, me pena travay ki li fer ki azout sa valer la. Sel zafer kapav li fer, li pe asiz inpe plis. Mo pa pe dir ki li partou, hein, nou bizin fer atansion. Sa konpagni la pa ti pou kapav sirviv si tou dimoun ti nek pe dir, ah, tou rant bwa baking. Li parey kouma mo fam explike ki li dan enn bidon dile, enn mous gat bidon la net. Ou bizin enn minorite, partou li koumsa, pou zot pouri tou sitiasion. Parski zot vir avek bann dimoun ki dan lepouvwar. E kifer zot fer sa? Si zot fer li pou le bezwin de lakonpagni, mo pena problem, mwa. Me ou konn dimoun ki vir avek bann dan pouvwar, ki a linteryer de labwat, ki lexteryer pou lintere de labwat, non? Non. Nou ti ena lontan enn rezim inpe a la fransez, PDG. Setadir ou kimil lafonksion de CEO e de prezidan di konsey d'administrasion. Swadizan pou labonn gouvernans, inpe kouma bann Anglo-Saxon fer, bizin separ sa de pos la. Me dan Moris, nou kone ki arive. Si CEO la appointed ek chairman la appointed dan de kan diferan, me kan zot gagn clash, kouma enn elefan pe lager, kisannla ki kraze ladan? Se ki ou kone kouma pou arive. Gouvernman bizin gete ki bon pou lintere de labwat e di pei, parski se son de bien de Leta sa, ki apartenir a ou, a mwa, pa pou zot personelman sa, kan zot dir zot fer kouma pou zot sa. Aster la, levin tire, lefou le bwar, nou dan enn sitiasion apokaliptik. Mo pa pe fer per, mwa, mo realis kan mo get deor ki pe arive. Sa insertitid la, li pa kouma hedging an 2008, ou reveni pe kontign rantre, ou kapav zwe, ou balans, ou buy time, kouma nou dir. La ou buy time, ou pa kone ki kantite time ou pou buy, parski sa pandemi la pe agrave. Sa watershed meeting la pou vini. Me disi watershed meeting la, kapav ena bann inprevi ankor la. Parski Air Mauritius pena okenn larzan sibstansielman pe rantre. E bann desizion ki pou bizin pran, li pou fer extra dimal. Li ena enn pri politik. Mo panse, ninport, pa selman sa gouvernman la, ninport ki gouvernman ti pou zer sa avek tansion, parski si Air Mauritius ou realize kouma enn SBM, tousala crash, me se le pouvwar ki pou ale ansam sa. Mo pa fer mwa okenn dout lor la. Mintnan, watershed meeting pou ena. Savedir watershed meeting, zot pou fer, sipa zot apel sa DOCA ou fer deed of company, lerla pou retransfer le kontrol de lakonpagni o board. Me board, li, ki stratezi ki li pou vini si nou ankor dan mem senario kot les frontières sont fermées, lasitiasion sa grav? Ou pe bizin, dan sa lozik la, zot deza pe fer li, bizin diminie kou, diminie kou, diminie kou. Ler pe diminie kou, pe tap lor pli fasil, seki pe bizin tir ek bann anplwaye, tir le nonb d'anplwaye, tir tou seki zot ena, pe diminie, diminie, diminie. Air Mauritius, li pou kondane apre le watershed. Mo pa dir sa avek enn pesimism. Koumadir nou pou bizin retourn lepok nou ti ena de 707, revinn tipti, rekoumans monte, parski le kontex internasional, li pa propis, lindistri touristik pou gagn mem problem, parski dimoun deor perdi travay egalman, zot priorite, petet dan le short run pa pou, me li pou pick up, hein, mo gagn linpresion. Me selman, ou kone, linsertitid telman enorm, watershed meeting la, li pou, koumadir, enn formalite, mo panse, me challenge la res ankor antie parski pena kas pe rantre. Ena bann desizion tre, tre koutez ki'nn fer, me eski sa bann desizion la inn fer avek enn lord de priorite? Ki li an term dasa avion, de tip avion, bann model, bann larout ki nou deservir, tou sa bann desizion la, eski dan letan kot ti ena enn tipe akalmi, inn reflesi ki pou arive si ena enn worst case scenario devlope? Non, nou tou nou'nn dormi, nou dir koumsa, be sa ariv zis lezot dimoun, sa pa ariv nou. Me zordi, nou konpletman dezanpare. Ou kone, Singapour, toultan zot manage zot pei, zot manage tou zot bann antite, bann institision dan enn fason ki zot dir toultan, koumadir zot prepar zot pou the worst case scenario. Le lobby ou lopsion de privatizasion, li pe vini zordi parski pa par enn swa stratezik, parski sa sinema ki'nn deroule, ki pe trouve ki tou bann konpagni ki zere par Leta sou tou le rezim, li vinn le propriete personel de ceux qui sont au pouvoir, zot tret sa bann konpagni la ek zot bann anplwaye, ek zot bann prepoze, koumadir zot propriete personel. Alor, li ranferm nou dan enn fatalite. E eski nou kondane a sa?